Nabinsan pa'y anay bida ti talento dagiti ubing nga adaan iti autism iti Latridad Benguet kas pamanaknak nga adda ti pakaibilangan da iti komunidad. Ada report ni PIA SLU intern John Eric Cortez. Kas paset ti tuloy-tuloy a panangitandudo kadagiti ubing nga adda iti autism spectrum, insayang kat ti Visual Arts Community Baguio and Benguet, ti Awesome Arts iti La Trinidad Benguet itay laang nabiit. Malaksid iti panangipakita iti creativity dagiti ubing, panggapay ti aktibidad a maipaayan iti gundaway dagiti nasaong a ubing, ken dagiti naganak da nga agbanding. Everyone right now is actually nagiging aware na kung ano yung autism. Pero beyond awareness sana is yung support. Ang part ng support dyan is, for example, pag may activities na geared towards autism awareness, seminars, activities such as this, yung Awesome Art, let's support yung activity. May samat laang daytoy a plataporma tapno maiparik na kadagiti naganak asaan daag may sa iti panangisakad kadagiti anak da. Wagas pay daytoy tapno maadaan met iti gagayem dagiti Awesome Kids. Pag pumunta sila kasama ng mga anak nila sa mga activities na ganito, nagkakaroon ng camaraderie and bonding. And nakikita nila na, hindi lang pala ako nag-iisa. And pag meron silang problema or questions, ganun, they can ask fellow awesome parents kung anong naging solusyon nila pag kunyari ganito yung ugali or ginagawa or attitude ng bata. They can ask around with their own fellow parents na naka-experience na. Adu ti pimaset iti nasaong aktibidad no sa dino, adadaan na asa ka na diskubre iti talentuda partikular iti arte. Pinanaknakan dagitoy iti talentuda nga isuda ket Awesome Kids. Manipod iti Philippine Information Agency Cordillera, PIA SLU intern John Eric Cortez para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.